Sango Kerim était reparti. Les feux des collines nord continuaient de brûler et semblaient vouloir ne plus jamais s'éteindre. C'étaient comme des torches immenses qui dansaient dans la lumière douce de la fin d'après-midi. Le roi Tsangor les contemplait, le visage fermé. Il avait cru d'abord que c'étaient les ambassadeurs de Guam qui avaient pris position sur les hauteurs avant de faire leur entrée dans la ville. Puis, lorsque Sango Kerim s'était présenté devant lui, il avait pensé avec plaisir que lui aussi apportait à sa fille des présents flamboyants. Il savait maintenant ce que ces torches signifiaient. Il savait que sur chacune de ces collines, une armée avait établi son campement et attendait sa réponse. Et ces hautes flammes qui dansaient au loin dans l'air chaud du soir lui disaient le malheur prêt à fondre sur lui et Masaba. Elle lui disait « Regarde Tsangor, comme nous montons haut dans le ciel. Regarde comme nous dévorons la cime des collines de ton royaume et pense que nous pouvons dévorer ainsi ta cité et ta joie. N'oublie pas le feu des collines. N'oublie pas que ton royaume peut brûler comme un vulgaire bout de bois. » Lorsque Samilia se présenta, elle n'eut pas à lui demander pourquoi il l'avait fait venir. Elle sut d'emblée, en contemplant son vieux front plissé, que quelque chose de grave venait d'advenir. Elle l'observa et comme il continuait à contempler le vol des hirondelles et les hautes flammes à l'horizon, elle lui dit d'une voix grave « Je t'écoute, père. » Le roi Tsangor se retourna. Il observa sa fille. Tout ce qu'il avait entrepris ces derniers mois, il l'avait fait pour les noces de Samilia. Ce jour était devenu son obsession de père et de roi. Que tout soit prêt, que la fête soit la plus belle que l'Empire ait jamais connue. Il n'avait travaillé qu'à cela. Donner à sa fille un homme et unir pour la première fois son empire à un autre, autrement que par la guerre et la conquête. Il avait pensé lui-même chaque détail de la fête. Il avait veillé des nuits entières. Aujourd'hui était venu le jour et un événement imprévisible faisait tout vaciller. Il observa sa fille. Ce qu'il avait à dire, il n'avait pas envie de le dire. Ce qu'il voulait demander, il aurait aimé ne pas avoir à le demander. Mais les flammes brûlaient et il ne pouvait se soustraire à leur appétit. « J'ai reçu la visite de Sango Kerim, dit-il. Les femmes de ma suite me l'ont appris, père. Samilia observait son père. Elle lisait sur son visage un tourment qu'elle ne comprenait pas. Tsangor avait choisi Guam et elle l'avait accepté. Il lui avait parlé avec douceur et sympathie du jeune prince des terres du sel, et elle s'était offerte à cette union avec joie. Elle ne comprenait pas ce qui, à cette heure, pouvait obscurcir ainsi le visage de son père. Tout était prêt. Il ne restait plus qu'à célébrer le mariage et jouir de cette fête. Son arrivée aurait dû me combler de joie, Samilia, reprit Tsangor. Le roi ne finit pas sa phrase. Un long silence suivit. Il était à nouveau plongé dans la contemplation des volutes que les hirondelles dessinaient dans le ciel. Puis d'un coup, il se reprit. Ses yeux tombèrent à nouveau sur sa fille, et il lui demanda d'une voix cassée. « Est-il vrai, Samilia, qu'à l'époque où vous vous étiez amis, toi et Sango Kerim, vous avez échangé une promesse ?» Samilia ne répondit rien. Elle cherchait dans sa mémoire quelque chose qui pouvait ressembler à ce que son père demandait. « Est-il vrai, reprit Tsangor, que tu lui as donné ta parole, comme il te donna la sienne, de l'épouser plus tard? Avez-vous gravé ces serments d'enfant sur une amulette ?» Samilia réfléchit un temps. « Oui, je me souviens, pensa-t-elle. Je me souviens de Sango Kerim et de notre vie d'enfant, de nos secrets échangés, de nos promesses. Est-ce de cela
qu'il veut me parler? Pourquoi me regarde-t-il ainsi? Je me souviens, oui, je ne suis coupable de rien. Pourquoi me regarde-t-il ainsi? Les promesses du temps passé, je les enterre aujourd'hui. Sango Kerim lui-même viendra me donner sa bénédiction. Je me souviens, je n'ai rien oublié, je ne rougis de rien. Qu'est-ce que tout cela a à voir avec la femme que je suis aujourd'hui? Je m'offre à Kouam, pleine de souvenirs, oui, de beaux souvenirs d'enfant, et je ne rougis de rien. Elle pensait à tout cela, mais elle répondit simplement. Oui, père, c'est vrai. Elle s'imaginait qu'il allait lui demander plus de précision, qu'elle pourrait s'expliquer, mais le visage de Tsangor se ferma. Il ne posa aucune autre question. À cet instant, un lent chant plaintif résonna au loin. Le son de centaines de cornes de zébus s'éleva dans la plaine. C'était l'immense cortège des ambassadeurs de Kouam qui annonçait sa venue. 250 cavaliers en habits d'or soufflaient dans leurs cornes pour que la porte de Massaba s'ouvre et laisse entrer la longue colonne de prison. Le roi Tsangor n'ajouta pas un mot. Il laissa Samilia, ordonna que l'on ouvre la porte et descendit en hâte pour recevoir les ambassadeurs. La lente procession des cavaliers de Kouam commença dans les rues de Massaba. Elle dura plusieurs heures. À chaque place, à chaque carrefour, les cavaliers se figeaient et entonnaient un nouvel hymne en l'honneur de la cité et de ses habitants, en l'honneur de la future mariée, de son père et de ses aïeux. Le roi Tsangor, ses 4 fils, Samilia, sa suite de femmes et l'ensemble de la cour attendaient dans la vaste salle des ambassadeurs. Ils ne voyaient rien, mais ils entendaient au loin le chant des cornes de zébus qui se rapprochaient. Personne ne bougeait, le roi était sur son trône, il regardait droit devant lui. On aurait dit une statue, immobile malgré la chaleur, malgré les mouches qui tournaient autour de lui, immobile, happé par ses pensées. Samilia, sous ses voiles, se remémorait l'entretien qu'elle venait d'avoir avec son père, les mâchoires serrées. La cérémonie des prisons commença et elle dura plus de 4 heures. 4 heures où les 10 ambassadeurs ouvrirent des coffrets, déposèrent au pied du colon royal des bijoux, déplièrent des tissus, présentèrent des armes, offrirent des enseignes aux couleurs des terres concédées à la mariée. 4 heures de pièces d'or, d'essences rares, d'animaux exotiques. Pour le roi Tsangor, ce fut un supplice. Il voulait demander aux ambassadeurs de repartir, de quitter la ville, d'emporter avec eux leurs coffrets et leurs malles et d'attendre sous les remparts qu'il ait pris sa décision. Mais il ne pouvait rien. Il était trop tard. Il ne pouvait que contempler les trésors qui se déversaient à ses pieds et hocher la tête, sans joie, sans surprise. Il concentrait toutes ses forces dans les muscles de son visage, pour sourire parfois, mais il n'y parvenait qu'à peine. Cela lui semblait interminable. Les 4 frères de Samila auraient aimé exprimer leur bonheur et leur étonnement devant certains objets étranges. Ils auraient aimé descendre de leur siège, toucher les étoffes, jouer avec les singes savants, compter les perles dans les coffrets, passer la main dans les sacs d'épices. Ils auraient aimé rire et étreindre de joie ce trésor. Mais ils voyaient leur père impassible sur son trône, et ils comprenaient qu'il se devait de montrer la même impassibilité. Peut-être après tout ces trésors étaient-ils insuffisants, et peut-être y aurait-il de la bassesse à exprimer quelque joie à les recevoir. Les ambassadeurs continuaient inlassablement leur présentation, devant le silence imperturbable du clan Tsangor. Enfin, après 4 heures de cérémonie, le dernier coffret fut ouvert. Il contenait un collier de lapis lazuli, bleu comme les murs du palais du prince Kouam, bleu comme les yeux de toute sa lignée, et bleu, disait-on, comme le sang qui coulait dans ses veines. Les 10
ambassadeurs s'agenouillèrent, et le plus vieux d'entre eux déclara : « Roi Tsongor, ces trésors sont à toi. Mais notre roi, le prince Kuam, conscient que cela est dérisoire face à la beauté de ta fille, t'offre aussi son royaume et son sang. » Et ayant dit cela, il versa sur les dalles immenses de la salle du trône un peu de terre du royaume de Kuam et un peu de sang du prince qui coula doucement d'une fiole d'or sur le sol, avec un bruit doux de fontaine. Le roi Tsongor se leva. Il ne répondit rien, contrairement à ce qu'exigeait la coutume. D'un signe de tête, il salua respectueusement les ambassadeurs, les invita à se relever et disparut. Aucun autre mot ne fut échangé. Le roi Tsongor étouffait dans sa tunique d'or et de soie. Alors, la grande nuit blanche du roi Tsongor commença. Il se retrancha dans ses appartements et demanda que nul ne vienne le déranger. Seul Katabolonga était là, à ses côtés. Il ne disait rien. Il était assis dans un coin et ne quittait pas des yeux son maître. Il n'y avait que Katabolonga. Et le roi était heureux de cette présence. « Katabolonga, dit-il à son ami, partout où je me tourne, je ne vois que la guerre. Cette journée devait être celle de la joie partagée. Je ne devais connaître que la douce amertume de voir partir ma fille. Mais ce soir, je sens le souffle violent de la guerre dans mon dos. Elle est là, oui. Je la sens qui fond sur moi et je ne sais pas trouver le moyen de la chasser. Si je donne ma fille à son Gokerim, la colère de Kuam sera immense et il aura raison. Je l'aurais insulté en lui promettant ce que je cède à un autre. Qui pourrait supporter une telle offense? Venir ici, avec toutes ses richesses, offrir son sang, sa terre, et se voir cracher au visage. Il lèvera son royaume contre le mien. Il n'aura de cesse qu'il ne me détruise. Si je donne ma fille à Kuam sans me soucier de son Gokerim, qui sait ce qui adviendra? Je connais son Gokerim. Il n'est roi d'aucun pays, mais s'il est venu à moi, s'il a osé réclamer ma fille comme qu'on en réclame son dû, c'est qu'il a derrière lui suffisamment d'hommes et d'alliés pour faire trembler les tours de Masaba. Partout où je me tourne, Katabolonga, je ne vois que la guerre. Quel que soit le choix que je fasse, je brise un serment. Quel que soit l'offensé, il aura raison dans sa rage, et cela le rendra puissant et infatigable. Je dois réfléchir. Il y a sûrement une solution. Je suis Tsongor, je trouverai. Quelle peine! J'allais marier ma fille. Il ne me restait plus que cela à faire. Confier ma fille à la vie et la laisser couler le reste de mes jours hors de moi. Paisiblement. Je suis vieux Katabolonga, aussi vieux que toi. J'ai survécu aux batailles, les marches forcées, les campagnes les plus dures, la faim et la fatigue. Rien de tout cela n'est venu à bout de moi. Je suis Tsongor et j'ai su enterrer la guerre. Tu te souviens? Ce jour-là, tu étais nu au milieu de mon armée. Tu étais là, tu ne disais rien. J'aurais pu te rire au visage ou demander qu'on te tue sur le champ. Mais j'entendais ta voix. J'entendais le chant immense des morts qui me murmurait à l'oreille. Qu'as-tu fait, Tsongor? Qu'as-tu fait jusque-là? Les milliers de cadavres de mes compagnes, abandonnés aux charognards sur les routes ensablées, me le demandaient. La bouche déformée de mes ennemis entassés sur les champs de bataille me le demandait. Qu'as-tu fait, Tsongor? Je t'écoutais et n'entendais plus que cela. J'avais honte. J'aurais pu me mettre à genoux devant toi. Tu ne disais rien, tu restais là, les yeux rivés sur moi. Je t'ai entendu. En te tendant la main, j'ai enterré la guerre et je me suis dit adieu, avec bonheur et soulagement. Tu étais celui que j'attendais, Katabolonga. J'ai enterré en ce jour Tsongor et ses conquêtes. J'ai enterré mes trésors de rapine et mes souvenirs de bataille.
Le roi guerrier, je l'ai laissé là-bas, dans ce campement immense du bout du monde. Je me suis jamais retournée sur lui. Je suis restée sourd à sa voix. J'avais une vie à construire, avec ta présence attentive à mes côtés. Je n'ai pas la force d'autres combats. Je n'exhumerai pas le roi guerrier d'autrefois, qui reste là où je l'ai laissé et qu'il pourrit sur le champ de ses dernières victoires. Je n'ai pas peur, Katabolonga. Qui peut croire cela? Je pourrais, si je le voulais, vaincre Kouam et Son Gokerim à la fois. Je le pourrais si j'y mettais tout mon art et mon désir. Je n'ai pas peur, non, mais je ne veux pas. Je sais, Tsongor. Que dois-je faire, Katabolonga? C'est pour aujourd'hui, mon ami. Pour aujourd'hui? Oui. Tu me l'as dit ce matin. Je te l'ai dit dès que je l'ai senti. Ce matin déjà, oui, je me souviens. Je n'ai pas compris tes paroles, je croyais, oui. Je croyais que tu parlais du mariage de Samilia. Mais ce n'était pas cela, non. Tu avais un regard triste. Tu savais déjà, oui, c'est cela. Tu savais tout cela, bien avant moi. C'est pour aujourd'hui, dis-tu. Oui, tu as raison. Il n'y a rien d'autre à faire, c'est bien. Ni la guerre, ni les batailles d'autrefois. Juste cette nuit immense sur moi. Et le vol nerveux des chauves-souris. Rien d'autre. Ta main sur moi, pour tirer sur mes yeux le grand drap de la vie. Oui, j'entends, Katabolonga. Je t'entends, mon ami. Tu veilles sur moi. Que tes lèvres soient bénies, tes lèvres qui disent ce qui sera. Au milieu de la nuit, le roi Tsongor sortit sur la terrasse. Cette fois encore, Katabolonga le suivit. Comme une ombre discrète et dangereuse, il observa le ciel et les 7 collines de Masaba. Les feux de Son Gokerim brûlaient encore au loin. Il huma l'air chaud de cette nuit d'été. Il resta ainsi 1 heure sans dire un mot à son porteur. Puis il lui demanda qu'on fasse venir son plus jeune fils, Souba. Souba fut tiré du lit par Katabolonga, mais il ne posa aucune question. Il découvrit son père sur la terrasse, le visage agité, les traits tirés. Ils étaient tous les 3 seuls dans la nuit profonde de Masaba. « Ne pose aucune question, mon fils, dit le vieux Tsongor. Écoute simplement ce que je dis et accepte ce que je te demande. Il n'est pas temps pour moi d'expliquer quoi que ce soit. Je suis le roi Tsongor et j'ai sur mes joues et au creux de mes mains autant d'années que tu as de cheveux. La vie pèse de tout son poids sur moi. Il viendra bientôt un jour où mon corps sera trop vieux pour la porter. Je me courberai, je m'agenouillerai et je la déposerai à terre devant moi, sans amertume, car elle fut riche pour moi. Ne parle pas, ne dis rien. Je sais ce que tu penses. Je dis que ce jour viendra. Écoute-moi. Je te demande une seule chose, mon fils. Lorsque ce jour arrivera, ta mission commencera. Ne pleure pas avec les pleureuses. Ne prends pas part aux discussions qui agiteront tes frères sur le partage du royaume. N'écoute pas les rumeurs du palais et les brouhahas de Masaba. Souviens-toi simplement de mes paroles. Souviens-toi de cette nuit sur la terrasse et fais ce que tu dois. Coupe tes cheveux, mets une longue tunique noire et quitte les bijoux que tu portes à chaque bras. Je te demande de partir, de quitter la ville et notre famille. Je te demande de t'acquitter de ta mission, même si cela doit prendre 20 ou 30 ans de ta vie. Construis cette tombeau, par le monde, en des endroits reculés que personne ne peut atteindre. Fais-les construire par des architectes les plus brillants du royaume. 7 tombeaux secrets et somptueux. Que chacun d'eux soit un monument à ce que je fus pour toi. Mets-y toute ta force, toute ton ingéniosité. Choisis bien les terres où tu les construiras. Au milieu d'un désert, sur les bords d'un fleuve, sous terre si tu peux. Fais comme tu voudras. 7 tombeaux du roi.
plus somptueux que le palais de Masaba. N'épargne ni ta peine ni mes trésors. Lorsque tu auras fini cet ouvrage, les années auront passé. Tu seras peut-être plus courbé que moi à l'heure où je te parle. Que cela ne t'arrête pas. Que rien ne te fasse oublier ta promesse. La promesse à un père mort. La promesse à un roi qui se met à genoux devant toi. N'écoute personne. Fais taire les voix de la révolte en toi et achève ce que tu dois. Lorsque les 7 tombeaux seront construits, de par mon royaume, reviens à Masaba. Fais ouvrir mon tombeau royal et prends mon cadavre avec toi. Tes frères en ton absence m'auront embaumé. J'aurai le visage creusé des momies qui sourient dans l'effroi. Je n'aurai pas bougé, je t'attendrai, là, à Masaba. Prends-moi avec toi. Fais charger mon sarcophage sur une bête et pars en convoi pour le dernier voyage de ta promesse. Choisis un des 7 tombeaux et dépose-y mon cadavre. Tu seras le seul à savoir où je me repose, le seul. 7 tombeaux et un seul où j'habiterai pour l'éternité de ma nuit. Lorsque tu auras fait cela, et avant de repartir et de vivre la vie que tu dois, penche-toi sur mon oreille de mort et murmure-moi ces paroles. C'est moi, Père, c'est Souba. Je vis, je suis près de toi. Repose en paix, tout est accompli. Alors seulement, tu te seras acquitté de ta promesse. Alors seulement, on pourra dire que Tsongor est enterré. Je t'aurai attendu toutes ces années pour mourir. Et alors seulement, tu pourras quitter ta tunique de deuil, remettre tes bijoux et prendre à nouveau la vie dans tes bras. La nuit était noire. Ni Katabolonga ni Souba ne bougeaient. Le jeune prince était abasourdi. Il regardait son père sans comprendre, incapable de répondre, concentré tout entier dans l'écoute de cette voix. Le roi Tsongor reprit. « Tu m'écoutes, je le vois. Tu réponds rien. C'est bien. Souviens-toi de chacune de ces paroles. Et maintenant, Souba, jure-moi que tu feras ce que je te demande. Jure-le devant Katabolonga. Et que la nuit seule enveloppe notre secret. Jure et ne dis plus jamais un mot à personne de cela. » « Je le jure, père. Dis-le encore une fois. Que le sommeil de Masaba t'entende, que la terre de tes aïeux te sente, que les chauves-souris la prennent. Jure-le et n'y reviens pas. Je le jure devant toi. » Le roi Tsongor fit se lever son fils. Il le prit dans ses bras. Des larmes coulaient sur ses joues. « Merci, mon fils. Et maintenant, va. » Souba disparut, et les 2 hommes à nouveau restèrent seuls sur la terrasse infinie de cette nuit d'été. « Est-ce que je dois faire venir Samilia ?» demanda Katabolonga. Le roi réfléchit un temps, puis fit non de la tête à son porteur. Il n'avait pas la force d'un nouvel entretien. La nuit allait bientôt finir et il voulait garder pour lui ses derniers instants. « À avoir construit tout cela, murmura-t-il, et devoir tout quitter avant d'en jouir. Est-ce que je pourrais dire au moment de fermer les yeux? Est-ce que je pourrais dire que j'ai été heureux, malgré tout ce qui m'est enlevé? Et ceux que je laisse, que penseront-ils de moi? Samilia me maudira peut-être demain. Elle poussera de longs hurlements dans le palais, en crachant sur mon nom, en crachant sur ce que je lui laisse en dos. Elle n'aura plus rien qu'un peu de terre à serrer dans ses poings. Les présents auront disparu. Il ne restera rien. Ses bijoux, sa robe, ses voiles de mariée, elle pourra les brûler sur ma tombe. Elle me maudira. Oui, sauf si je parviens à obtenir ce qui de mon vivant m'est refusé. Je sais sentir une guerre qui approche. J'ai appris cela. Elle est là tout autour de moi. Tu la sens aussi, Katabolonga, n'est-ce pas? Oui, Tsongor, elle est là. Elle attend le matin pour se ruer du haut des collines sur Masaba. Elle est là, n'en doute pas. Il sembla que le roi n'avait pas entendu le voix de son ami, tant il était absorbé. « Écoute bien, Katabolonga, reprit le roi.
Demain, je serai mort. Tu sais ce qui se passera? On ordonnera le deuil, tout s'arrêtera. Un voile de silence épais tombera sur ma ville. Ceux que j'aime changeront de visage. Ils se réuniront sur mon tombeau. Mes fils, mes compagnons, mes fidèles, les hommes et les femmes de Massaba. Une foule endeuillée se pressera aux portes du palais. Les pleureuses se grifferont le visage. Je sais tout cela. Ils seront tous là. Kouam et Songo Kérim viendront aussi. Il ne peut en être autrement. Le prince Kouam viendra apporter à Samilia ses condoléances. Il viendra surtout pour voir enfin le visage qu'elle a. Et Songo Kérim aussi sera là, parce que ma mort l'aurait attristé, et parce qu'il ne voudra pas abandonner le terrain à son rival. Je sais tout cela. Ils seront là, au pied de mon cadavre, pleurant, se lamentant sur ma mort, et s'épiant les uns les autres. Il me semble déjà les sentir, je sais. Je ne leur en veux pas. Je ferais probablement comme eux si j'étais à leur place. Je viendrai moi aussi pleurer le père pour prendre la fille. C'est pour cela que je veux que tu leur parles, Katapolonga. Tu es le seul à pouvoir le faire. Que dois-je leur dire, Tsongor? Demanda le serviteur. Dis-leur que je suis mort parce que je n'ai pas voulu choisir entre eux. Dis-leur que ce mariage est maudit parce qu'il a fait couler mon sang et qu'il faut y renoncer. Que Samilia reste vierge encore un temps, puis qu'elle se marie avec un troisième homme, un homme humble de Massaba, quelqu'un qui n'est ni à la tête d'aucune armée. Dis-leur que j'aurais voulu qu'il en soit autrement. Mais rien de ce que nous avons prévu ne se réalise. Dis-le leur bien. Je n'offense personne, c'est la vie qui se joue de nous. Il faut abdiquer. Qu'ils repartent l'un et l'autre d'où ils viennent et choisissent une autre vie à mener. Je leur dirai Tsongor, répondit Katapolonga. Et j'essaierai de trouver les mots. Je leur dirai que ces mots, je les tiens de toi. Katapolonga se tut. Il laissa le silence à nouveau s'emparer de la nuit. Il n'avait pas envie d'ajouter ce qu'il avait à dire, mais il le fait malgré tout, d'une voix basse et triste. Je leur dirai Tsongor, mais cela ne suffira pas. Je sais Katabolonga, dit Tsongor, mais il faut essayer. Il y eut à nouveau un long silence, puis le roi Tsongor parla à nouveau. Il y a encore une chose, prends ceci Katabolonga. Dans la nuit touffue de Massaba, il lui tendit un petit objet que le vieux serviteur recueillit au fond de sa main avec attention. C'était une vieille pièce de cuivre rouillé. Les contours en étaient polis par l'usure. On distinguait à peine les inscriptions dont avaient été frappées. C'est une vieille pièce de monnaie que j'ai gardée sur moi toute ma vie. La seule chose qu'il me reste de l'empire de mon père. La seule chose que j'ai emportée avec moi lorsque j'ai relevé ma première armée. C'est cette pièce-là qui payera mon passage dans l'au-delà comme il se doit. Je n'en veux pas d'autre. C'est cette pièce-là que tu me glisseras dans la bouche et que je tiendrai serrée entre mes dents de mort lorsque je me présenterai au Dieu d'en bas. Ils te laisseront passer avec respect, Tsongor. En voyant le roi, le grand empire se présenter à eux avec cette seule pièce, ils comprendront ce que tu fus. Écoute bien, Katabolonga, poursuivit Tsongor. Écoute bien, car je n'ai pas encore fini. Cette pièce, il est d'usage de la donner aux morts à l'instant où commencent les funérailles pour qu'ils rejoignent au plus vite l'au-delà. Ce n'est pas ce que je veux, pas tout de suite. Garde-la sur toi et veille à ce qu'aucun de mes fils n'y substitue une autre pièce. Je serai mort demain. Tu possèdes la seule pièce qui puisse payer mon passage et je te demande de la garder sur toi. Pourquoi? Demande Katabolonga, qui ne comprenait pas ce que voulait le roi. Tu la conserveras jusqu'au jour où Suba reviendra. Ce n'est que lorsqu'il reviendra à Massaba que tu pourras offrir à mon cadavre le prix du passage. Tu sais ce que cela veut dire, Tsongor? Demanda Katapolonga.
Je sais, répondit simplement le roi. Tu erreras des années entières sans repos, reprit Katabolanga. Des années entières condamnées au tourment. Je sais, répéta Tsangor. Je serai mort demain, mais je veux attendre le retour de Suba pour mourir tout à fait. D'ici là, que je sois une ombre agitée. J'entendrai encore les rumeurs du monde des hommes. Je serai un esprit sans tombeau, c'est ce que je veux. Toi seul auras la pièce capable de m'apaiser. J'attendrai ce qu'il faudra. Il ne doit pas y avoir de repos pour Tsangor tant que tout ne sera pas achevé. Je ferai selon ta volonté, dit Katabolanga. Jure-le, demanda le roi. Je le jure, Tsangor, par ces dizaines d'années qui nous unissent, toi et moi. Un temps infini s'écoula. Aucun des deux hommes ne voulait plus parler. La nuit les enveloppait, puis enfin le roi Tsangor prit la parole comme à regret. Allons, Katabolanga, il n'est plus temps de parler. Le soleil va se lever, il faut finir. Viens, approche-toi, que ta main ne tremble pas, reprends ce qui est à toi. Katabolanga s'approcha du vieux Tsangor. Il s'était déplié de toute sa taille. Son vieux corps décharné était une araignée dangereuse. Il avait dégainé un poignard qu'il tenait bien droit. Il s'approcha tout près du roi Tsangor, jusqu'à le toucher presque. Chacun pouvait sentir le souffle de l'autre sur sa peau. Le roi Tsangor attendait, mais rien ne venait. Katabolanga avait baissé sa main. Il pleurait comme un enfant et parlait tout bas. « Je ne peux pas, Tsangor, de toute ma force, je ne peux pas. » Le roi contempla le visage de son ami. Il n'aura jamais pensé que celui-ci puisse pleurer. « Souviens-toi de notre serment, mon ami, dit le vieux Tsangor. Tu ne fais que reprendre ce que tu dois. Souviens-toi de ta femme, de tes frères, de ces terres que j'ai brûlées et piétinées de mes pas. Je ne mérite pas tes pleurs. Souffle sur ta colère d'autrefois. Elle est là. Il est temps qu'elle t'embrase à nouveau. Souviens-toi de ce que j'ai pris, de ce que j'ai détruit. Nous sommes deux au milieu d'un campement immense de guerriers arrogants. Je suis là, devant toi, petit et laid comme un roi criminel. Je ris à tes paroles, je ris sur ton peuple meurtri et tes villages détruits. Tu as un couteau au bout du bras, tu es Katabolanga. Personne ne peut se rire de toi sans perdre la vie. Tu tiens ta vengeance. Devant mon armée tout entière. Allons, Katabolanga, il est temps de faire sourire tes morts et de laver les offenses d'autrefois. Katabolanga dominait le roi de toute sa taille, le visage fermé, les mâchoires serrées, il pleurait. « Mais mort, Tsangor, je m'en souviens pas, dit-il. Aussi loin que remonte ma mémoire, je me souviens que de toi, de ces dizaines d'années où je t'ai servi, de ces milliers de repas où j'ai mangé derrière toi. Le Katabolanga de la vengeance, je l'ai enterré, il est resté là-bas, avec le roi guerrier que tu étais autrefois. Dans cette terre brûlée qui n'a pas de nom, ils se font face, à deux pas l'un de l'autre. Je suis plus cet homme-là, je te regarde, je suis ton vieux porteur de tabouret, rien d'autre. Ne me demande pas cela, je peux pas. » Il laissa tomber le poignard à son pied. Il se tenait là, les bras ballants, incapable de rien faire. Le roi Tsangor aurait voulu étreindre son vieil ami, mais il ne le fit pas. Il se baissa rapidement, prit le couteau, et sans que Katabolanga ait le temps de comprendre, il s'entailla les veines de deux gestes coupants. Des poignets du roi coulaient un sang sombre qui se mêlait à la nuit. La voix du roi Tsangor retentit à nouveau, calme et douce. « Voilà, je meurs, tu vois. Cela mettra un peu de temps. Le sang s'écoulera hors de moi. Je resterai ici jusqu'à la fin. Je meurs. Tu n'as rien fait. Maintenant, je te demande un service. » Tandis qu'il parlait, son sang continuait à se répandre. Une flaque déjà coulait à ses pieds. « Le jour va se lever. Regarde, il ne tardera pas. La lumière paraîtra sur la cime des collines avant que je sois mort.
car il faut du temps pour que mon sang coule hors de moi. Des gens accourant, on se précipitera sur moi, j'entendrai dans mon agonie les cris de mes proches et le vacarme lointain des armées impatients. Je ne veux pas de cela, la nuit va finir, je veux pas aller au-delà, mais le sang coule lentement. Tu es le seul, Katabolonga, le seul à pouvoir faire cela. Il ne s'agit plus de me tuer, je l'ai fait pour toi. Il s'agit de m'épargner ce nouveau jour qui se lève et dont je veux pas. Aide-moi. Katabolonga pleurait toujours, il ne comprenait pas. Il n'avait plus de temps de penser. Tout se bousculait en lui. Il sentait le sang du roi lui baigner les pieds. Il entendait sa voix douce couler en lui. Il entendait un homme qu'il aimait le supplier de l'aider. Il prit délicatement le poignard des mains du roi. La lune brillait de ses dernières lueurs. D'un geste brusque, il planta le poignard dans le ventre du vieillard. Il retira son arme et porta un nouveau coup. Le roi Tsongor eut un hoquet et s'affaissa. Le sang, maintenant, s'échappait de son ventre. Il était couché dans une flaque noire qui inondait la terrasse. Katabolonga s'agenouilla, prit la tête du roi sur ses genoux. Dans un dernier moment de lucidité, le roi Tsongor contempla le visage de son ami, mais il n'eut pas le temps de dire merci. La mort, d'un coup, lui fit chavirer les yeux. Il se figea dans une dernière contraction des muscles et resta ainsi, la tête renversée, comme s'il voulait boire l'immensité du ciel. Le roi Tsongor était mort. Katabolonga entendit dans le trouble de son esprit des voix lointaines rire en lui. C'étaient les voix vengeresses de la vie d'autrefois. Elles lui murmuraient dans sa langue maternelle qu'il avait vengé ses morts et qu'il pouvait être fier de cela. Le corps du roi était sur ses genoux, raidi dans la mort. Alors, dans les dernières minutes de cette grande nuit de Masaba, Katabolonga hurla. Et sa plainte d'animal fit trembler les 7 collines de Masaba. Ses pleurs réveillèrent le palais et la ville entière. Ses pleurs firent vaciller les feux de son Gokerim. La nuit s'achevait au son horrible des hurlements de Katabolonga. Et lorsqu'il referma les yeux du roi, en passant doucement la main dessus, c'est une éponge entière qu'il referma. C'est sa vie à lui aussi qu'il enterrait. Et comme un homme que l'on enterre vivant, il continua à hurler jusqu'à ce que le soleil se lève sur ce premier jour où il sera seul, à jamais seul et plein d'effroi.